Шьыжьнаҵы ҳтәыла ауааԥсыра алхырҭа ҭыԥқәа рахь иццакуеит. Дара иалархәуеит хәышықәса рыҩныҵҟа ҳтәыла азакәанԥҵаратә политика шьақәзыргыло адепутатцәа. Ахԥатәи алхырҭа ҭыԥ хадаҟны аҩбатәи алхырҭа ҭыԥ аҟны асиа иҭаҩуп 2260-ҩык ауааԥсыра. Акомиссиа алахәылацәа ишазгәарҭо ала, шьыжьнаҵы арахь ауаа рааира бзиоуп. Ахԥатәи алхырҭа ҭыԥ хада аҩбатәи алхырҭа ҭыԥ асааҭ 8 рзы ишақәнаго еиԥш ашәқәа аатит. Абжьыҭара иааз ауаа ргәалаҟазаара бзианы, еибаныҳәо, руалԥшьа анагӡаразы агәаран иқәгылан. Акомиссиа алахәылацәа ирылшо зегь ҟарҵоит алхыҩцәа рус арманшәаларазы. Аӡәык изеилымкаар, абжьыҭара аԥҟаррақәа еилырганы ирзеиҭарҳәоит. Зуалԥшьа анагӡара иааз ауаа иазгәарҭон агәыӷра шрымоу, Жәлар реизара абыжьбатәи ааԥхьара адепутатцәа ҭакԥхықәрала рус иазнеины ҳҳәынҭқарреи ҳажәлари ирыхәо шыҟарҵо. Ԥсҭазаара бзиа ҟалароуп иаҳҭаху, уаҳа иаҳҭахи? Ну, сгәы иаанагоит, абыржә иалырхуа зегьы ибзианы иҟарҵоит, ибзианы иҟалоит ҳәа. Ҳазыԥшуп еиӷьхо, иалаҳхуа апарламент еиӷьхо ҟалозар, аибашьра ҟамлар, аҭынчра ҳаманы, Аԥсны иҳаиӷьхар ҳҭахуп, убриоуп иаҳҭаху. Просто надеюсь, вот я за кого сегодня голосовала, он всё делает для своего района, для своих людей. Поэтому я, как избиратель, надеюсь, что, попадя как бы в парламент, он поможет и всё сделает для людей, для улучшения жизни людей, народа в целом в Абхазии. Абзиара ҟаларц, ахаара ҟаларц, ауаҩы ԥхьаҟа ицо, иҳахәаша бзиарак, ажәлар ирызхәыцша аӡә даҳзалхуазар, аӡә даҳзыԥшаауазар ҳәа абри ҳгәы иҭоуп, ҳгәы иҵхоит, абас ҳааит иахьа. Ажәлар ирзеиӷьу ак ҟаларц ҳгәыӷуеит, ҳрықәгәыӷуеит аҷкәынцәа. Ҳаззыԥшуеит зегьы, аиааира Анцәа идиргап. Еилых ҳамаӡам, зегь аԥсуаа роуп, ҳаҳҭқәа роуп. Бзиара ҟаларц Аԥсынтәыла, аибашьра ҟамларц, изыхәҭоу, ишрыхәҭоу абыс аманшәалара рыманы, алхрақәа рахь ицо рхы иақәгәыӷуазар акәхап, аҵара рымоуп, аԥсшәа хьхьаҳәа ирҳәоит, иҵегьы абзиарақәа ҟало Анцәа иҟаиҵааит. Иазгәаҭатәуп алхырҭа ҭыԥ ахь инеиуа ауаа зегьы асанитартә нормақәа ирықәныҟәартә ахылаԥшра шыҟарҵо акомиссиа алахәылацәа. Асабрада ирхамкәа ауаа абжьыҭара инарышьҭӡом. Ахԥатәи алхырҭа ҭыԥ хада аҩбатәи алхырҭа ҭыԥ аҟны иааизакны Жәлар реизара адепутат рахь хәҩык акандидатцәа ықәгылоуп: Нарсоу Салаҟаиа, Саид Гебиа, Хына Думаа, Геннади Арӡынба, Беслан Торчуа. Акандидатцәа зегьы рҟынтә анаԥшыҩцәа ыҟоуп, дара абжьыҭара шцо иацклаԥшуеит. Ҳҭыхратә гәыԥ аус ауанаҵы, араҟа алхратә ԥҟаррақәа реилагара арбамызт. Алхырҭа ҭыԥ акомиссиа ахаҭарнакцәа ракәзар, рус еиҵахарада анагӡара иаҿын. Алхыҩцәагьы ишыжәбо иааиуеит, рактив бзиоуп, ргәалаҟазара бзиоуп, ари нахысгьы ргәалаҟазара иаҳагьы еиӷьхап ҳәа агәаанагара сымоуп. Абыржәтәи аамҭаз 55-ҩык рыбжьы ҳарҭахьеит. Асиа ишыжәбо еиԥш иануп, рыхьӡ-рыжәла иааиуеит, ирыԥшаауеит, ирҳәоит, инеиуеит акомиссиа рышҟа, рыбжьы арҭоит. Иахьатәи алхрақәа рҿы ҳара ҳаззыԥшу убриоуп, зыхшыҩ ҵару, адырра змоу, аҳәынҭқарраҿы нас ажәлар ирыхәо ҟазҵо, убарҭ ҳара апарламент аҿы иаҳбарц ҳҭахуп. Ирзегь Аԥсны иқәынхо зегьы ирзеиӷьасшьоит ақәҿиара бзиақәа. Алхырҭатә ҭыԥ аҿы инеины абжьыҭаразы алшара змам абиуллетень зҭадыршәуа акәалаԥ рыҩныҟа ирызнаргоит. Иазгәаҭатәуп ус еиԥш иҟоу алхыҩцәа араҟа рхыԥхьаӡара шырацәам. Амш иалагӡаны ахԥатәи алхырҭа ҭыԥ хада аҩбатәи алхырҭа ҭыԥ иаҭаауеит жәларбжьаратәи анаԥшцәа, алхрақәа шымҩаԥысуа агәаҭаразы. Жәлар реизара адепутатцәа ралхраҿы абжьыҭара азин имоуп 18 шықәса зхыҵхьоу дарбанзаалак Аԥсны атәылауаҩ. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Џьамбул Чхапелиа, Аԥсуа телехәаԥшра.